10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fogo! Mineiro de Uberaba acionando o dispositivo que explodiu tudo. Foi uma emoção muito grande participar de uma operação desta, uma operação fruto de um trabalho conjunto Itaipu-Unicom. Agora cá pra nós. Em nenhum momento você pensou que podia falhar esse negócio, não? Não, a experiência que nós adquirimos depois de 25 milhões de metros cúbicos de escavação foi suficiente para nos dar tranquilidade. Nome'ẽi respuesta. Michĩeterei lo repedido 47, 1047 hectáreas ndaje. Claudia. Ehechaukamína dibujo ha remi che mba'e mba'épa rehechápe. Arai, arai, kuarahy, yvyra, pira, mbói, jakare, karumbe. Muy bien.